Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter bekkunore welcome janang. Tumi je surut video bo dekko, photo gun dekko, siyen olode 132 KV transmission line an jiyen Arunachal Pradesh government e implement gorer, Namsai to Miao, in fact, Jairampur song, ei se project ko jiyen power grid e implement gorer, siyot bohut Changma, prai 108 families Chakma affected odon, je transmission line anor je tower un ba post un tara install gotton, ei siyot bohut Changma Hajongo jagat porinei tara bohut extensive damage oye tara properties, assets. Hintu sinir power grid e ok ba state government e ok, tarare hono compensate no gorer. Ei power grid project otte previously o dibe tinno already video gocche, tumi issue an hobor po obol. Tara compensation no padon hinei Chakma Development Foundation of India, CDFI re tara approach gocchon sajjotte. Affected families un CDFI re approach gorana porinei CDFI ekkan survey gocche goi Dharmapurot. Tar je findings peye, siyeno basis e National Human Rights Commission ot ekkan complaint file gocche, jiyen National Human Rights Commission e 21 tarik October 2022 ot Arunachal Pradeshor Chief Secretary re Changma Hajongune affected families une tenga no padon, sine ugure report makke. NHRC direction pana pore Arunachal Pradeshor Power Department e ekkan report submit gocche commission ore, jiyot tara report tanot hoyonne je affected jaga ani age, je claimants agon, Changma Hajonguno badeyo aro bagi prai 253 families agon guri se report tanot lega age. To siyottun Changma Hajong 110 ugure agon. Report tanot state government o hoyede tara mane compensation di nw paribak hitte as per section 10C India Telegraph Act o under e judi jarot ba reserve forest area judi jaga ani porede oi sekke compensation de no oi, singiri guri degiye. Te je affected families un agon, jini transmission line ani ba se post un boja oye, sini olode bek reserve forest area, singiri guri te report tanot state government e janiye. Te commission e se report tan CDFI re siyen forward gocche ek copy, jiyot commission e CDFI re hoyede comments dibatte. CDFI report tan puri purai aro further information collect guri urai 13 tarik May 2023 ot submit gocche comments. Jiyot CDFI hoyede je Changma Hajong affected families agon ba je adamani se pillar un boja oye sini hono reserve forest noi. Te je Chief Engineer Power Department e je report tan lekke ba jiyan padiye siyan olode mije hoda, false. Changma Hajongun je jaganit agon sini olode even Deputy Commissioner Changlang District te nije ei compensation o bisoy loine jekke Secretary Land Management Arunachal Sorkarore sidi lekke, siyot te bak bakke guri te clearly lekke Changma Hajongun je jaganit agon sini olode tara legally settled gora oye tarare sidu, tara hono illegal noi. Te aro lekkede tara legally sorkare tarare, Bharat sorkare tarare se jagani legally settle goriye. In other words, siyan mane olode siyan tara hono forest area no agon, singiri guri CDFI se point to dhori tulle. Tumi DC Changlango se sidiyan tumi iyot screen anot sei pariba. Te aro ekko point jiyan lekke je Chief Engineer Power Department e je hor Changma Hajongun ba aro bagi je claimants agon, je affected families agon, tarare compensation de no obo. Siyen je hoye, te CDFI dhori tullede even Chief Engineer bo do te hono competent authority o noi, te je compensation o je hoda lekke. Te sini iye guribode do, in fact, Deputy Commissioner bo mane competent authority, te siyen olode te iye guribo, tar hono jurisdiction nei, Chief Engineer bo Power Department or. Te ei siye je assessment ok ba payment of compensation ok affected families unore, siyan competent authority guribo. In this case, ei case anot olode se Deputy Commissioner Changlang e mane te competent siyeno ugure janebar. Aro se bara je se adamani recognize ba sini forest, reserve forest area no pore guri siyan degebatte CDFI aro je census reports age 1971 ottun dhuri je adamani siyot included age census report ot, sini submit gocche. Aro se bara State Election Commission e je electoral roll banai, se sinit adamani age, siniyo CDFI submit gocche commission ore. Mui je ecche toma mujunge ecchong, ei 132 KV transmission line no jiyan case an soler, ei siyan ugure update tan age. Update tan olode CDFI je comment submit gocche, ei siyan National Human Rights Commission e Chief Secretary re aro comments an di padiye CDFI or. Te siyot Chief Secretary re hoyede te se sapta moddhe additional report submit guri do. Hitte CDFI-o comments-an porinei situation-an aro dojora lager, new elements ei jiyegoi, nuo information ei jiyegoi. Te ei sini ugure report makke ser sapta moddhe, mane ei majo 13 tarigo bidire te jobab di hebo. Se loge NHRC-e Chief Secretary-re hoyede te judi 13 tarik July-o bidire judi report submit no gorede oi, te baddo obo ta ugure je Protection of Human Rights Act-o under-e action ni pare, coercive action, ei sini baddo obo nibatte. Development siyen ei case-anor. Sejot mui iyen hobar sem, ei case-an olode Changma Hajongunor bahut important case, tumi bekkune hobor po, last 2-3 bojorottun dhuri state government-e aro repression suru gocche. Hakke iyen gorer, hakke uyen gorer, relocation-o hoda state-or chief minister holli publicly enei. Te aro se bara balokkani Kathan Diban boundary demarcation, even Dharmapurot boundary demarcation-an age. Se bara Modokkonala je oil field pa oye sinit je tarar eviction guribatte action nejar se issue-ani age. Te ini olode ekkan pore ekkan mane state government-e iye gorer. Recently RPC ani hari loye. Suno jiyede aro Modoi Dibo sindi bile aro gas-or ekkan iye ejer, te siyot o problem oi pare. Te ini jedokkani mui holung sen Diban Kathan traditional boundary issue-an ok, Dharmapuror boundary issue-an, Modokkonala issue-an ok, te relocation, illegal census, recently Papum Pare district-ot je electoral roll-ot no puradon, tara claim-ani tara submit guri no padon noi, hearing-ot jei no padon. Sidu ar je local student union agon, tara sen bada dedon. Te sinit ekmatro Chakma Development Foundation-e sini take up guri ejer. Se National Human Rights Commission ok, Prime Minister Office-ot ba Union Home Ministry-t ok, te CDFI sini guri ejer. Even ei case-anot 132 kV je transmission line-anot agon, ei issue-anot je affected Changma Hajong families, aro se bara je bagi communities jigun affected oyon, tara judi tara compensation pebak na pebak, ei case-ane depend guribo. Te CDFI je iyani diye sini do based on fact, legally tenable with reason sini diye, te ikkunu samnendi Chief Secretary ba state government-e judi report commission-ore submit golle, siyen tara hi legon siyen sebar obo. Te hono judi update thele siyen Chakma Reporter-ot ami janei dibongi. Amar bekkunor appreciate gora puribo CDFI je Arunachalo Changma Hajongor je ekkan tara ugure je injustice or, ottechar or, sinit CDFI every time eje. Te amar bekkunor aja ragana usit aro kamona gorana usit CDFI je issue ani take up gocche sini success oi pa guri. Te ei siddur hoinei ecche mo ei report-an ecche mui iyot sej gurim. Te bekkunore aro ekkola juju aro patturu turu.